Hello guys, kadokave aphan sitame aphrangsi neli ahin pen nangthan request lo, bangso video abangke nangtum skip ke pen pen nangtum langthuipo pusi neli ning thelo. Nangtum aphan nangthan ponji abangke bangso news abangke nangtum aphan labangke isi so-arlo atum aphansi isi bisi important. Lasi nangthan request lo, neli video abang nangtum skip ke pen pen langpo pusi. Tangte pangcheng pon. So, nangtum sitame chini-iklo, non kedamtang atumi along, inut, Sumita Ronghangpi alangliphan, nangtum sitame social media along sitame Facebook, no, YouTube along nana sitame nangtum theklong-iklo, alangliphan me kaichok pusi nangtum ta birta longdunji, neli sitame lasonsi birta longdunlo. Pen ke actually social media along kachethang ateng pote, alangliphan Susmita Ronghangpi aphan, alangliphan, alangli kadunlo, bang akhei along kadunlo, amatsi hadak, bang akhei atum, Okhomia pi atumsi, me kaichok pusi birta longdun. Pen ke actual isi birta abang longdun labangke alangli hadak kedo ning, kedo, 4 years lo pusi, neli isi birta longdun 4 years lo. Anpar ke non ke kopi koson pen ne, me kaichok pusi birta longdun, Okhomia atumsi me kai pusi birta longdunlo. Bangso aputhak abang nangtum aphan klardak mate isi neli kachinidam angthek pen nangtum aphan paklang ponji. Labangke isi abangke hadak kebidun pen pusi isi On Teron pusitame alangli pusitame atu-e live streaming damlo, oto ta abang live streaming damlo, alangli sitame klardak pen hadak, than ponlo, Facebook along pusitame. Lasi actually nanglitum aphan request lo, arlosomar aphan pusitame, nanglitum kopi pusi bang akhei ning hang ra to neliphan comment along nangpiktha. Ahem tong, ahem plang pon ma mate bike do pon ma mate DSLR camera do pon ma mate phone dami dami pon ma mate nanglitum aphan poisa nangpi pusi nanglitum ning kehang ra to neliphan comment along nangpachini vektha bangso alam abang. Pen ke isi dothulang labangke Karbi atum along ke, Karbi atum ke chingthu thekpik, mane Karbi atum ke chingthu thekpik pusi pudam. Te tangte bang akhei atum ke chingthu thekthedetlo ma, mate bang akhei ke mesenlo kethekdam ke. Tangte bang akhei mesen pu tangte non kopi pusi me kecho tong lahai karjulong ko, karju nangkoklo Karbi Anglong along lahai, mane lahai ekdom kehingno ahavar lason nangle ralo. Nangtum putha, lasi nangthan request lo arlosomar aphan pusitame. Bang akhei ke bang akhei lo lake itum ining mase belek, arje ta belek, a-face ta belek, at mane abang color ta belek. Lasi lason thotlo hala aning ta kabelekji. Chu kedamtang, Langsun hala, kopune Langsun amen ta haladak itum Karbi atum halatum aphan pulo je, isi kopula puji ta ho, Phangadong pura alanglitum aphan banghini an pathilolo. Labangso banghini an kepathi aning apung ta non ata alanglitum aning along dolang lake nanglitum aphan. Nanglitum jonghe chepame jirpo non nanglitum labangso aning ke dovekji, nangli sitame dovekji, nanglitum aphan jongsi ilitum apa, itum ajati aphan jongsi ko, nane Guwahati city along pathilolo tong ho pote nangli sitame asap kedoji nangli ta. Lason thakthaksi non ta hala ta kedokok ajoine si non labangso Susmita abahai ko kelang no thi nangkok ada. Lasi neli nangthan request lo, kadokave sitame arlosomar aphan, arlosomar aphan pura nangnanglo bonsitame, arloso pinso pon pusitame, nanglitum non ta kachekaki apor dolang, nanglitum jongsi bang akhei abang chingki do pote. Non ta apor dolang nanglitum chekaki aphan. Lasi pada repin pen nanglitum chekaki si kemeji. Athema bang akhei aning pen ining belek. Non nanglitum lake nangmek rengnol pensi nanglitum theklonglo. Lahelo ahem pusitame nanglitum theklonglo. Ladaksi alangli kedodunlo. Hadak ladaksi kedodun pensi alangli non abangke dak masi me tuk pen pathilot pusi birta longlo. Labangke ahoklo, bonsitame ketuk abang komatlo ne, labangke isi abangke itum abang honthe melo je latumsi ketuklo, kaprek atum kalilo pu alam ke. Athe alangli hadaksi kedodun pi sentiment pen lone chinidetlo labang an abangke. Sitame neli sitame itip nogong damlo de halaso hedi. ADP College along admission nangji pusi ne dak damlo. ADP College along kedam ahut, inut oso vanglo nang logot hedi, netum alongsi, la ADP College a-gate alongsi, hedi front gate alongsi, kopilo lason ahormu nangpidun jo, hem room do pu alam hedi, kagos keparun toi. Ahem ke laso oso aphan ke inghon ulo meme, bonsitame ladak abangke lason akamsi toi rong te. Lasi nangthan request lo, bang akhei hem bidunri nangphan nangpupe, nanglitum nangpupe, bidun tame 100% nambong 10% nambak ke keme atum doji, Okhomia atum pusitame. Angton mat ke hingno lapu ne pupe. Lasi inut banghini kemesen atum do. Sitame nanglitum arlosomar abangke bang akhei hem bidundedet te. Neli ahin pen choningri alam ke lalo. Arlosomar pen pinsomar difference belek. Pinsomar abang ke kam abang dukdun ota thek, bonsitame alanglitum arnisi arnisi ke hem nangchelevekji pen ke alanglitum aphan alanglitum pusitame kam le jong hele duk pusitame alanglitum hem mane ason ason kepho abangke avedet tahai ji. Ta arlosomar atum abangke ason dopik. Lasi nangthan request lo. Bang ekha hem bidunji nangtum ning hang Karbi Anglong jongsi pa nanglitum pacharlile neli ke. Okho Assam si pacharli pote. Pacharli non pacharli dori aphan ke list tame nangtum jongsi poisa do pote hostel le bar-iklo non nangtum. Neli hem pen request lo lake. Nangtum poisa le do te, ladak la hostel vardutsi kemeji. Pen ke Karbi atum kopi pusi hatot poisa kavedet, pi pusi bike kavedet, pi pusi ahem kedukret. Lake nangmethang, nangtum methang jongsi majority do, nangtum jongsi ning isivet Karbi atum do pote. Nangtum along sitame bang akhei ko, bang akhei along KTM bike do te Karbi Anglong ta dovekpo. Athema bang akhei hem ke nanglang nangmiktha. Edon along ke inut ke sakuri kedo. Pi apotlo atum ke amethang alongle do, amethang adim aramse nangtum adom pusitame bang do. Itum Karbi Anglong ke thangta avelang. Itum Karbi Anglong tame jongsi state jongsi chelonglo pulote lake nanglevekpo. Edon along sakuri inut ke longvekpo, lake compulsory lo lake. Athema ason ason scheme ta hopi pine sakuri pusitame nangle-opo. Lasi nangthan request lo, ne Karbi atum ke dugong pura nangtum arlosomar atum pusitame lason ke pudari, keplang atum ta do, nangtum jongsi keplang atum aphan chi kenangsot pote keplang atum along tame, lahai atum hala chingki non, poisa dosi kenangsot te poisa do atum along chingki non, bike do atum si kenangsot te bike do atum along chingki non, Karbi atum sitame bike to DSLR camera kenam to lahai ta dopiklo. Lasi nangthan request lo. Neli ahin pen sitame. Lasi On Teron pusitame, amo alangli Facebook along sitame live streaming damlo, alangli sitame ning ipung mate ning duk hon duk chepaklanglo alangli sitame. Nangtum kopisi la kaningje ma labangso alam abang nangtum arju mo chom tha sa ba. Aphrangsi kardom nangpajirlo. Kadokave Facebook kelang do-an aphan sitame. Pini neli Facebook live kevang abang ke lahenlo. Ning duk meme, chijinso meme, chetherak chetherak meme lapen ning ta kejang meme aputhak. Kachethan an ta emikri nangkeleji anbak. Kachethan an ta ining keduk pirthe ingting klak ason. Kachethan an ta ining kepung, ining solukluk, iphu solukluk labangso alam. Lason abirta nondet kali. Kedamtang ningkan 10, 20, 30 aphrang mate lapu vangbom, vangbom, vangbom lason abirta. Seta Karbi akhei aphan labangso lason abirta Karbi akhei aphan nonputa aning paduklut thekthedetlo, nonputa aning papung thekthedetlo, nonputa amethang aphan kachepajinsoji labangso thekthedetlo. Laso ajoine ilitum ave ave, akai akai, aningkan ningkan sitame chetongbom, chetheklongbom, lapu-ansi dobomlo. Si lason akopai langno akhei, lason abirta langno, lason ning keron hop, ning kedukdet, ning kejangje meme, ning kesuluk abirta kevangji arni ta ako chetongthu lang ma? Charju meme ilitum angbong. Itum kadokave ta chinilo, kadokave ta arjulonglo. Patumi anerlo porphai 2 along Nijang Karbi Anglong mate West Karbi Anglong along kapaphihup ahavar along lo pathekdun nang, lo pacharlidun nang, enesopi ta pathekdun nang, paredun nang pu akemang pen ningkan 4 aphrang ha Roha ahavar apirthe, bang akhei apirthe ahem bidunsi alanglitum aning chetheklong pen bidunlo. Seta halabangso a-oso lo thek nangji, lo pathekji, lo patheksersi monit keme pamanji pu adim abangke, patumi anerlo porphai 2 abangke, halabangso a-oso me kecho, me pen aduk dovoi kithi kachardak pen kithi ingkong heksi api apo chetheklonglo. Si halabangso along ilitum kadokave ta chini. Madu api apo atum seta asomar aphan lo kapathekji, asomar aphan kapacharli pen mesen amonit kapamanji ke kadokave atum ta ar-i. La ilitum le kar-i hur asonsi. Hala kedukdet, keboidet, arnivang kachongdat atum sitame aning kamunthi do. Laso ajoksi alanglitum sitame amethang ajakong horang kadure ajok, ebang kedo adim, e tangka maha do, kecho me do adim ne osomar aphan bidunlo pu tangte, alanglitum kam nangpachotoi pinang, sai nangpaklem pinang, alar ne sopo, ne sopi thekdunlote choklo pu laso pensi kadokave ta kebidun. Sita neli isi kipudam kangtung abang lahenlo. Bang akhei ke bang akheilo, Karbi akhei la asap sovet chitumchom akhei sita, non anta kacharli amonvar kememe, kacharli amonvar kasemar thekthe, ahavar tin arong tin kacharli mesen avarsai kipi thekthe, kapinchong thekthe, ave ave sita lake ilitum chetheraklo. So nanglitum labangso alam pusitame arjulonglo, alangli pu pen ta ame ahoklo, bang akhei hem kopi pusi kebidun nangkok ma Karbi atum ke, athema rong arlo school pusitame Karbi Anglong atum ke meme pinpin sar atum damde a school pabrak tang lasonsi dokok ti. Lasi bangso abang la itum Karbi Anglong along abang ke kemeji aphan bor-ipon nanglang. Anlo pote itum Karbi atum pusitame bang akhei hem kebidunji masi alam masi avelo. Itum methang along si college, higher secondary angton dola pote thang kesung masi ave. Lasi nangtum kadokave aphanta request lo pen ke alangli Jinu sir pusitame, Jinu atum pusitame, anunut pusitame nangtum la theklonglo. Alanglitum pusitame ning hongtuk chepaklanglo. Lasi nangtum request lo, aro osomar aphan sitame, nanglitum jongsi non tame kacheprek, kachelarji aphan apor dolang, lasi non ta nangtum chingkibomlang pote chelar-ik si kemeji, lasi request lo nangtum aphan sitame, kadokave aphan sitame pen ke bangso video abang nangtum un-an ke share tha bangso video. Lasi neli ahin pen choningri alam ke lalo, pen ke pini video abang ke la-anchotlo, next video abang chetong thulang.